Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng phli Karbi Rong Asar Ameipi kepadopon. Nijang Karbi Anglong, Vothatlangso Serdihun Aklam along, Nihang, Nijang Karbi Rong Asar atum pangrumpet pen Karbi Rong Asar Amei ningkan isek ameipi pamanpon. Pini Therepo niphai thomkep arni adap porphai sirkep pen Karbi Rong Asar Amei alama ingthurponsi armung chejeng tame padopon. Pini labangso amei along rong asarthe kekhi pen arong kachevoitang alanglitum aphan pusitame don thomkep sose ahemtun atum aphan kerapi pajirpon. Karbi Anglong arlo Nihang Nijang pen havar 26 mate 26 constituency pen pini 24 constituency mate havar ansi chetongdun rinti. Pini labangso amei along kacheparaipon alamthe pi ke adam asar ahut pusitame phinu arong epon pera bongkrok bongchin arjansi bipon nangji. Adunthu methang alongle phelang keche aso aphan jorlongle. Lapen village development asai amokha sitame rong asar aphansi arpu pinangji. Lasonsi pini labangso amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen mei along rong arak pen Karbi Recho Ramsing Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC anparta Karbi Anglong Deputy Speaker Ritesh Enghi, Border Chairman KSA, social worker lapen kaprek kaprek asai klembangphu bangphi atum kedo-an lapen rong asar, rong amasapi atum ta chetongdun pen alir along pidun rinti. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Damdamde pin pen pini nangtum je anuttin damdamde pin pen anuttin alam kethan pen nangtum arju dunia report neli nangtum aphan suri suri kachoro pen nangtum pachiro. Lapen ke neli laso pirthe along do tik ke, neli laso pirthe neliphan arnam nangpi tik ke, Karbi Rong Asar Amei along neli nangcherap ketu tum biarji, lapen neli jakong do-an nangtum along